Ya, magnano mbola tsara arivarivantsika jiaby amty botsy ity magnano akory aly mikonkogno varavaragna atsika jiaby. Mbola tsara, bonsoir olo vazaha, asabakahery, jambo asante. Nomoaly zany agnambaranareo hoe misy raha ikoragnesitsika maventy ataoko dossier izy nefa ny tsy dossier kanefa ndraiky izy dossier izy satria nagnino tsaiky Madagasikara jiaby ahitana azy ty problème ty fa ny tegna tany ahitana izy tegna tany ahitana izy Ambariobe. Nagnino zany safidy Ambariobe? Fotony atsika jiaby maefa Ambariobe mampiavaky izy amin'osy Ocean Indien koragnesiko eto no faritry ahitana mpizahatany maro, azo lazaigna hoe maro faritry Ambariobe. Nosy izy ary nosy managna maha izy azy na ara-tantara na ara-pizahatany, zany hoe île touristique mahazatra vavatsika. Raha resaka tourisme ty koragnesigny manakaregna atsika Madagasikara resaka tourisme ary agnisan'ny azoko atao hoe donc agnisan'ny mampidi-bola be indrindra amin'ny kitapo-bolam-panjakana ny fizahantany na ny resaka touristy a Madagasikara. Fa ino avian'ny problème aminazy? Misy problème be izy resaka tourisme ty. Matoa tanàna raiky misy natao hoe immigration dikan'izegny misy lalàna mifehy iregny mpizahatany mandeha amy tanàna raiky regny na iregny vacancier donc azo ivolagnako izy mandeha amy tanàna raiky. Azovy ny tompon'andraikitry voalohany amy raha karaha regny dia ny service immigration sy ny service tourisme. Salut mon frère Joe. Niany atsika koragna azo fotony maro sahobahoba, maro ny raha tsy amy rariny andesiny ty resaka fizahantany mampiavaka atsika Madagasikara, indrindra mampiavaka ny Ambariobe. Navy nivolagna zazy teto hoe izy koa Madagasikara manokagna zahavagna amy fampidiram-bola ho an'ny kitapo-bolam-panjakana ny Madagasikara zahavagna fizahantany indrindra amin'igny faritry Ambariobe igny no be indrindra. Koa ataotsika statistiky tapatapany hoe tsy tokony ampijaly na hoe amin'ny etana azy karaha io Ambariobe amy resaka fizahantany mampiditry vola eo amy tsotapolo, azoko volagny hoe fitopolo isan-jato ny vola vahiny miditra Madagasikara Ambariobe na par aérien, zany hoe ny fiaramanidy na ny par paquebot na ny maritime volagniny. Navy nivolagna taminareo za teto hoe izy koa vrai
tegna hoe olo mahay ambario be navolovolagna za teto hoe agnatin'ny taogno araiky koa atao compte paquebo miditra ambario be eo mandeha farany be na hely donc ivolagnako izy 74 anontaniany tourisme fa indro raha zay compte fa igny paquebo mandeha ambario be igny azavaiko na ny passager ndesin'igny paquebo mandalo ambario be midriky marandregny boko ro miboaka 16h 17h igny regny passager regny na mijotso à terre ro na tsy mijotso antany ro une fois ro nidriky territoire ny ambario be na territoire any Madagasikara ro misy vola ifendro karazagna visa-ndro amana milliard natoko aloha ataoko hoe million ampamoramora compte tsika paquebo koragnisiko etatseniki compte fa agnatin'ny taogno araiky 74 io disova za koa olo fa matraza aminandre fa eko raha zay ambario be io etrereta amizegny amy 74 na 70 na 60 paquebo mandalo ambario be agnatin'ny taogno araiky firy passager mijotso rangoro avy 7h 7h30 marandraigny jusqu'à ro mipody amy sambo ariva miboaka ambario be andranomasigny eo 16h 17h afa firy amizegny vola midriky ho an'ny commune urbaine ambario be tsy volagna za aérien misy karazany firy ny avion na ny compagnie midriky ambario be na isan'andra na par semaine na par mois firy amindregny passager mijotso regny magnefa visa ho an'ny vahoaka na ho an'ny commune ambario be ny volagna za teto koa zahavagna vahiny mitsidiky Madagasikara ampiaritsika zegny Ivato ndraiky Faseny za tsy nikonty avion mijotso manonga fa nombre ny tourisme ambario be mampidriky tourisme plus que Ivato bonsoir nareo lareo ambario be mampiditry tourisme plus que Ivato na Andranomasy bon déjà boka Antananarivo tsisy ranomasy na Antedy aérien ino aviako ikoragna zegny ny anty parce que atsika agnatin'ny fagnovagna io ino raha tadiavitsika hoe budget provinciaux atsika mitady fagnovagna état fédéral atsika mitady fagnovagna état provinciaux ke izy koa zegny zahavagna ny famitratsika ny fagnovantsika hoe apetraka ny budget provinciaux na ny état fédéral na amy fomba hitatsika fivolagnatsika izy agnisan'ny mampidibola ho an'ny faritra atsimo afovoantany tapany avaratra igny ny vola vahiny tsy tokony ampijaly atsika atsimo atsika managna karazagna baobab karazagna biby tortue sy ny sisa tsy volagny ho an'olo mahay Madagasikara anao koa mandeha faritra atsimo
anao mizaha karaha ataony anao mizaha Far West regny, za tsy mivola hoe copie collé, fa misy partie amin'ny faritra atsimo igny amin'ny fizavantany miramirana amin'ny faritry Far West à États-Unis. Toetoetry ny tany, pikapikany tany, na hoe fond de nature regny, agnisan'ny mampidi-bola regny. Afovoan-tany atsika managna raha isan-karazany, Ambositra Sary Sikotra, Tananarivo tsy volagny, Tamatavy managna ny Maizizy, magnavaritra atsika igny faritry Majunga Diego igny, managna ny maizy azy. Fa tiany mampagaga, mandeha eo vola regny. Izy koa vola ampidiry ny mpizahatany fo amin'ny faritra atsimo igny, tokony fa niala tagnatin'ny kere fa ela faritra sud, fa nandeha eo vola jiaby, natao iny vola jiaby. Faritra Ambositra igny, Fianaratsoa igny, faritra avaratra igny tsy volagny. Zay naviako ny antena angala sujet hoe resaka tourisme sy ny immigration, parce que ro raha roe ro tsy afaka misaraka karaha rano ndraiky vary. Ouais, mbola idirako afarany agny za miditra kabary fiaviany Ndrambavy igny agny. Donc immigration ndraiky tourisme, rano ndraiky vary ro tsy mifagnary. Ino antony za mivolagna hoe tompona andraikitry voalohany ny fidiran'ny vahiny par aérien na par maritime de l'immigration. Niany boka mety misy asany vola hoe fa magnino koa anao magnamia tsigny immigration. Oui, amiako tsigny immigration. Anaro immigration ne ny mamotiky, agnisan'ny mamotiky ary magnala baraka atsika Madagasikara amreto vahiny zay ny magnano ny ataony amy raha tsy manjary a Madagasikara. Azaveko, atsika koa mangala hébergement. Atsika zao baka amitsika Madagasikara agny, andeha ny Europe, nandeha Belgique anao, nandeha ny Allemagne anao, nandeha eo koa fa Europe, tiatsika tsy tiatsika, atsika mangala raha atao hoe hébergement. Le olo mangala zigny aty misy droit ifeny, fa tsy alegna gratuit zigny, misy droit ifeny igny, fiche hébergement igny A4 igny. Maro raha takindreo agnatin'izigny, maro raha mila hendreo agnatin'izigny. Le olo angalanao bakagny ipitranao na hoe ivantagnanao anao magnano vacances na anao avy ipetraka. Mila hain'ny fanjakagna andafy eto hoe firy mètre carré trano ipitranao, ino chargenao, ino asanao, karakory fidiram-bola aminao, karakory fiaignananao amle vola midriky aminao, ino aby vola miboaka aminao, raha jiaby zegny anao mangala hébergement igny. Mila hain'ny fanjakagna andafy, na n'Allemagne na n'Angleterre na Belgique, na andeha eo anao. Zava fo magnontania olo anao, de zay baka eto fo Europe eto, zay mandeha Canada, tsisy raha tsy tadiavin'ny Canadien aminay. Raha voalohany tadiavin'ny Canadien aminay, carte vaccination. Io raha angatany Canadien aminay baka Europe eto koa mandeha Canada,
carte de vaccination. Atsika zao manontany amitsika igny. Mba firy amin'ny population tsika manana carte de vaccination zay? Est-ce que atsika mba magnano vaccination ara-dalàna? Question mipetraka. Io koa raha tadiavindreo aminao hoe objectif dianao Canada. Jusqu'à adresse na l'hôtel io, na chambre io, na tsy haiko olo andeha pitranao mila haindreo jiaby. Ary Canadien reo mijotso sur terrain mizaha hoe le environnement olo andeha pitranao na olo andeha vatananao, même le hôtel andeha vatananao. Immigration magnano azy. Fa amitsika riny mampalahelo. Zavatsika mandeha Maurice marino. Tapitry séjour tsika midoko ary. Konkognontragno antany misy anao am'le adresse ny hébergement anao na le fiche de police finoagna taratasy hely. Anao koa magnano embarquement misy fiche de police zay hely karaha io abezany. Finoanao ta embarqué, débarqué, adresse, jiaby le recto verso finoa. Fa zao ny magagaza aminareo immigration. Tsy suivi i raha igny. Nefa ny olo asainareo mameno zigny. Na za gasy ty, miondragna amin'ny passeport gasinakahy za mandeha agny. Za miondragna amin'ny passeport vazanaka, asainareo mameno fichier igny. Fa tsy suivi. Any ka. Ino raha tiako volagnina amin'ny raha jiaby zay? Any ka ny vazaha, les oreilles, ny garamaso mandeha amitsika agny. Tsy voaranareo maso. Tsy haiko na nareo tsy mehy asanareo, na nareo tsy avita hagnano asanareo, fa tsy voaragna maso. Fa anao mandeha tany hafa, miala baka amitsika Madagasikara agny anao andeha en France, nde anao mbola agny fo hoe mivaly dossier-nao, nahazo visa anao. Toute la France, grande ville jiaby, migration jiaby, mahay hoe zoko be hiala Madagasikara andeha en France. Donc anao na mijotsa Marseille, anao na mijotsa Lille, anao na mijotsa Paris, na mijotsa Bordeaux, na mijotsa tsy haiko Nantes. Fanjakana la France mais hoe fa zoko be niala agny, izy mijotso antany karaha zay, adresse andehanany antany karaha zay. Fa amitsika agny noho ny kolikoly mare loatra, fitiavagna pesos mare loatra, non, ny vahiny midriky dahoara, ny vahiny miboaka dahoara. Fa ela za teto ny vola maritime. Tsalo io matetiky za mangataka fiognany hoe asiana débat miaraka amindry zalahy tompona andraikitry ny maritime amin'ny Ambariobe io de ny APMF, ro tsy saky mangataka, ro tsy saky mamaly parce que haindreo fa mare kibende mangoko ro maritime io. Io ro voilier katamaran midriky miboaka amin'ny Ambariobe reo. Masaky mivolagna za fa koa folo midriky agnatin'ny andra raiky, ary hoe donc mba savendro, fa le reste midriky dahoara, miboaka dahoara. Nefa ny ro angalanareo vola. Migration volaniko eto, angalanareo vola. Mandeha eo vola. Ataonareo nino vola eo? En poche. Normal. Tsisy fandrosoana. Nefa ny koa Ambariobe io volaniko aminareo, devise ampidiriny Ambariobe koa mipetraka amin'ny Ambariobe io,
tanànanay io tsy karaha à condition le olo itantana eo koa olo atokisana fa tsy olo mosary ndraiky olo mangoegny apetraka eo. Ny tiako avia ndre sambo fo midika vavalapasy io na andeha Ukraine izy na andeha Diego Amporo io magnefa io tsy sport gratuit zegny. Mandry aligna raiky eo izy afa mandeha amina million. Donc arakaraka andriany amporo ndraiky idokony au large agnatin'ny région nord igny afa million de million vola midriky ho an'ny kitapo-pôlam-panjakana mandeha io vola. Agnaty pôsy. Donc zegny aviany mitaky hoe apitra les budgets provinciaux, apitraha atsangana ataova ny fifidianana ny chef de province, ny chef région tiako nino jiaby fidiny vahoaka fa aza tindregna amitsika agny baka raha koa fa natao kitenitendry aio volagny fa kikama-kamarady kikopy-copain kikopy-copine normal atsika tsy mandroso. Salut, bonsoir mon frère. Za tsy andeha lavitra volaniko fa Madagasikara jiaby mira koa resaka tourisme volanitsika na resaka migration ty problème betsika Madagasikara io resaka migration. Anareo mahita reo garamaso mandeha amitsika agny regny atsika boka zatra hoe koa fa olo malandy amitsika agny vazaha atao tsika agnarany globalisé tsika hoe vazaha européen fa eritreretany européen misy français misy anglais misy suisse misy allemand misy suédois maro karazany. Ireo miala baka ty akama ambario be volaniko atsendriky fa za sura Madagasikara izy jiaby couvrir-ndraha zegny. Hitanareo reo vazaha regny za tsy mivolagna jiaby 100% fa kamaroandreo vazaha regny mandeha amitsika agny regny ankamaroandreo regny ne chômeur akamaroandreo regny mitosy RSA, ressources solidaires aide azondreo aminazy igny eo amy 500 tsy haiko 500 hely euros par mois. Olo mitosy RSA baka andafy olo tsisy asa na izy famille nombreux mitarimy zanany mangala andraikitry zanany na izy mitarimy reniny ndraiky babany ala charge nazy de izy tsy miasa fa izy miasa ho an'olo matoy ifeny fanjakana. Ino amizay raha misy logique normale ro mandeha amitsika agny amy vola helindreo 500 igny aloha toko mora compte hoe 500 euros igny efa firy million 500 euros zegny avy amitsika agny akoatrany billet-ndreo. Aranareo tsara koragna ino amizay raha misy ro avy amitsika ry ro patron parce que euro 500 ndreo igny mivadiky za tsy miariary boka za tsy tia ariary io nakatso asitriko anareo za tsy tia zo koa za fo zo tsisy ampiasa fa izy igny koa 500 euros igny na vadikinao FMG afa million normaly amizay igny magoy feno a Madagasikara azondrety mpizahatany milefa baka ty mandeha agny ke atsika koa noho tsy fahaizantsika lalàgna
De le reto migration reto, le reto resaka tourisme reto, vokin'ny pesosy, sikinandreo mbo velogno hoe tourisme avy ndray mipetraka kofa magnamia zay pesosy tampimaso isaka fanjava. Ro fa sy tere tsy dodofiny hoe vizanao lany fa karakory. Anao koa fa andafy, anao nangala visa agnatin'ny fiche d'hébergement hoe visa de 1 mois. Tianao tsy tianao, daty nisaotra amin'ny hébergement anao igny hoe tapitra le 30 octobre hébergement anao, visa anao. Tianao tsy tianao nao mody amiziny, fa anao koa tsy mody amiziny. Adresse napetaka anao office igny andianan'ny fanjakagna. Andafy volaniko zay, aleko exemple volaniko Europe. Iro mihitsy mandeha mikonkognitra aminao, zay mitady olo ty. Tandrema ro mikonkognona anao tompotragno, anao volana olo fa tsy aminakahy eto, anao tompotragno azon-draha. Fa mitsikaigny tsara zegny. Amitsikaigny tsisy zegny. Vazaha izy de vacances tourisme. Izy avy am'le aéroport ampafy io. Indra ifeny le visa andreo tsy haiko 65 tsy haiko 35 euros, tsy haiko 60 euros, je sais pas. Aloha ataoko hoe 50 euros. Vita io, izy miditry. Normaly amizay indra ataondreo amy ville an-tanàna io, na Ambaribe na Madagascar io, que de bordel. Aseva magnara ataondreo iny baka ro amy tany misy rôty. Tsy sakindreo. Parce que lalagna mi-appliquer. Eto tsisy olo eka, zigny ane copain président, zigny ane camarade chef de région, zigny ane vahiny député, on s'en fout. Lalagna n'olo jiaby eto. Zava baka Sarkozy ery. Ex-président Sarkozy, akory, bracelet vitinany. I tsy mahazo miboaka territoire France. Ndray baka France eto andela regny ao, tsy azony Sarkozy atao. Parce que bracelet vitinany. Ary izy ary igny, bracelet igny, isaka fanjava izy mandeha mipointy amy commissaire de police proximité misy izy. Tsy vitany bracelet igny hitandreo tragenany, isaka fanjava izy mandeha. Fa amitsika ry, miala baka Jean de Dieu Evariste, vazaha, izy navy Ambaribe, na izy navy Tananarivo, nandeha Toliara, na izy nagnavatra, tsy suivi. Fa deoa daoara. Tsisy mba hoeke, Jean de Dieu Evariste navy tamitsika teto tamy telo daty, izy tokony mody, izy tsy nkitato. Non, immigration tsy ande dady zegny. Normaly amizay, atsika feno vahiny tsy ara-dalagna. Any ka manognano raha tsy fatao. Tourisme sexuel. Aza mivola manaro amy tourisme, tsy mehe antony isiany tourisme sexuel amitsika. Henareo raha zegny, fa sofinareo ny tapenanareo parce que masonareo ny be gn'amy pesosy. Amezany reto vazaha reto. Aseva magnano zay boka ro eto. Tsy sakindreo. Aseva magnano zay boka ro baka eto Europe eto mandeha Canada. Ro tsy tafiditra Canada. Même aux États-Unis, même en Chine, même en Australie, non! Fa mitsika agny, tany malemy agnoregnandreo angady. Mampalahelo atsika. Tegna mampalahelo atsika. Ino amizay raha misy? Hoe, manjary bara hoagna. Le hoe, karakory ataoko volana izy?
la kurtis barom tikain zeti dmiti zeti boaka ino amizay raha tondo tontolon'ny technologie tsika zo io. On est dans le 21e siècle, génération ni technologie. Iroing ro chômeur itanao regny isaka fanjava roy mila mandeha pointy amin'ny France Travail. Taloha baka olo zatra hoe asediky boko izy niova Pôle emploi izy io France Travail anao koa tsy mipointy am France Travail tapandro igny edinao igny nanao zanakanjovy ino amizay raha misy ro mandeha mitsikaigny ro mipetraka parce que tsy suivi ro koa fa mipetraka en portable ndro ni ro koa fa à partir ni fin du mois jusqu'à le 15 du mois magnaraka par exemple azo io midika zao fin du mois en octobre jusqu'à le 15 septembre anao magnano pointage en France Travail azonao atao pary téléphone internet na ordinateur anao ndray koa sur place anao mety mandeha France Travail ary anao magnano pointage nao ta amin'ny internet anao koa tsisy internet antragno tsy olo jiaby misy internet na portable na ordinateur andafy anao mandeha en France Travail anao magnano pointage nao agnontaniandreo eo jiaby activité nataonao pendant un mois igny validenao à partir le 15 igny amizay ro mahita activité nataonao nisy sa tsisy anao koa mbola chômage anao ifendro anka mora amindreto garamaso les horaires reto avy amitsikaigny ro tsy mody ro mipetraka agny agny fo ro magnano pointage ndro pary internet volandro latsaka fanjava ino amizay magnaratsy fatao ro mitsika reny ke eto aza mifamatra anareo fa anareo immigration tsy magnano asanareo anareo mipafy eo tsy magnano asanareo raha ataonareo misava valizin'olo biafa ahoany ty tsy zegny asanareo mizaha raha tsy manjary koa misy jamaly na misy raha tsy déclaré tokony déclaré avy fa tsy resaka hoe ke ahoany ty mba hameo bazary kely neny ahoany ty tavoanginy whisky tavoanginy champagne zegny tsy afairanareo matoa zegny vidy zigny agnatiny nino duty free baka mahazatra atsika agnatiny sous-douane ao douane managna mahazo mivanga na bouteille telo na efatra fa amitsika igny pas plus de 2 bouteilles entiny midriky soudan n'importe quoi raha tsisy dikany igny masetra anareo fa raha tokony misy fagnaragna lalagna anao igny tsy jeretsika zay ny problème tsika Madagasikara normal amizay vahiny mampihinatsika raha tsy fihina mandrobaka zanaka atsika mandrobaka fiaignana fomba atsika ino aviako mivolagna raha jiaby zay ino moa aviandreo vazaha io manangana gargoty hely manangana buvety hely manambady zanaka atsika zanaka nena nambady vazaha zay io agnarakaraha zegny eto zay ety nandifasany nahazo vola atike ampibe agnarakaraha zegny non atsika kazakadalen'olo atsika kazakadalen'olo iro hitanareo igny koa tsisy rasaky loby afigny andafy eto anao koa nampibe agnaraha eto ndray anao mandafy jileby eto anao betibetiky hitanao fanjakagna avy konko anao aia
taratasy azahoanao lalagna mandafy jaleby. Aia zegny hoenao azahoanao magnano buvetiny jaleby. Fa mitsikaigny vazaha izy nazo place tany hely kofa navitany nagnano Bengaluru etely location basy nefa io akabaro. Bonsoir. Nefa io akabaro. Ino amizay? Mandeha amin'ny service des impôts amindry Daoudo magnamia 1 million 2 millions. Mandeha préfet Angélory magnamia 3 millions 4 millions. Normal 500 euros ndro i magnamia millions et 2 millions. Ro ialany 1 million 2 millions ndry ro tsy perte. Fa tanànatsika robaka. Za tsy mivolagna le vahiny avy amitsika ry ny tsy manjary fa le atsika tompiny le fanjakagna atsika mihitsy ny foagna tsisy jery. Firy polonais tsisy taratasy anosy be io. Tariminy le zala raiky Angelo araiky igny. Fotony ino? Angelo araiky magnefa préfet million magnefa Daoudo million. Azaveko aminareo zay ato zany volohany taminareo ny maly dossier maventy abokako anareo Ambarivo be ndraiky Madagasikara mare. Complice affaire araiky maloto Daoudo ndraiky préfet Angelo ny Ambarivo be. Ambarako anareo ino antony. Avieny Ravatomanga teo ngatako amindagnary izy mbo maty a prison karaha nabaviko igny Maurice. Avieny ny Ravatomanga amizay mitreny amitsika Tambarivo be to reto olo aroe reto Angelo ndraiky Daoudo. Préfet ndraiky ngiay amin'ny impôt io en contribution io. Fotony Daoudo patrony Angelo. Daoudo ntsay mamalia zay izy koa fa matra zegny. Immigration jiaby amizay fody vava azony reto vazaha aby reto magnano maloto an-tanàna. Ping pong ro roela ko misy vazaha mila hoandro vola. Préfet koa ny kaiky Daoudo io ndraiky elera. Ialany Daoudo asanany izy mandeha mamonjy appel ny préfet io Angelo parce que Bezos latsaka. Na hoe misy olo timbry seregna le vazaha magnano raha regny Daoudo roso parce que contribution. Ato amizay problème fraude iny dossier hoe tsy nagnefa impôt tsy nagnefa fiscal. Nefa nanareo migration ino raha ataonareo? Tsisy. Tampon visa magnaraka. Un point basta nefa io paf. Fa reza le suivi Firy a Madagascar io vazaha tsy ara-dalàna. Zegny aviako niany mivolagna atsika malagasy on est bon, mais on est con. Si on est bon, on est très con et couillon. Atsika mandeha tanànan'olo, atsika roasin'olo, firy avatsika mandeha mayoty. Nondragna avy ambody mody bakagny. Taboko mipidindreo bakagny, io amizay nareo mipafy magnasary. Ampaifegna zegny hoe mandeha amin'ny tribunaly, mandeha or atsika mandeha amindreo agny. Atsika tsisy taratasy, atsika tsy ampandehandreo amin'ny tribunal. Atsika vorondreo amin'ny centre d'hébergement. Misy avion mandeha Madagasikara niany ambondragna andreo atsika karaha omby. Ondragna avion bojo mody bakagny koa vangoegna kofo koa le mody bakagny au prison koa tsy mahefa 15 millions 20 millions anao tsy miboaka ao fanjakagna matsiaro magnaboaka anao n'importe quoi. Magnino ro vazaha tsara dalagna ro tsy atao zegny? Ro polonais mameno minosy be o io. Tonga avajery atsika zala. Fagnovagna raha tadiavitsika zo. Anao mangala chambre à l'hôtel anao baka ty. Finoko ny ty azafady. Tamiko zany fiche de police. Bon,
anao le zatra lalagna, anao le nitarmigna amy lalagna aty. Anao mba mamino, fiche de police, bon, za fulany ray, ambady koa, bon, nefa ty azafady, nefa. Anao mahita roa mandikazigna agnaty cahier zay, tsy haiko na cahier de charge zao, tsy haiko na cahier de nino. Anao tsary mba narenika hoe, nisy police na misy migration mba navy nitsidika anao. Non. Nefa io. Mampalahelo atsika. Atsika ny eto n'olo couillon. On est dans le pays des couillons. Zay tsy faly amizay mamalia. Za koa miamby gn'olo mamaly zao. Ary zay fa matra zegny mivolagny. Tampoko anao boko nandeha 50-10 ans olo iofo. Iofo izy tsy anao karakory. Jean de Evariste agnaranazy. Afaka 50-10 ans izy regninao. Jean de Rakotondrasoa. Jean de Tsoravo. Io mana malagasy ro. Tampoko zanao bako ro misy carte d'identité malagasy. Non, magnano point d'interrogation. Anareo tsy lany fagnahy. Amizay le immigration. Atsika ndraiky koa andeha hagnano passeport, renouvellement ny passeport. Anao koa tsisy 15 millions, 10 millions passeportnao tsy vita, voilà tsy miboaka renouvellement. Fa reto vazaha tsara dalagna reto, non! Reo magnamia za 1 million par mois, 2 millions, 3 millions par mois, karakory za andeha nirodogno Jean de Evariste. Non! Fagnandrobatagna tseky. Mampalahelo. Mampalahelo. Normal amizay tsika nino? Publication nakato hitanareo igny. Tsara rajoelina ndraiky raha vatomanga ny couillon, fa atsika ny couillon. Ny vangoendro roe lahy igny, ro telay aloha toko efa dahy. Raha vatomanga rajoelina, i kapoka Nestlé, i Tsay Christian, vangoendro donakason tsika vahoaka. Rodorodendro amy kawitry, amy spectacle, amy cuvette, amy t-shirt, amy varika riz cantonné. Mampalahelo le toetragny. Zegny avianay jiaby mivolagny eto hoe le fiovagna ndraiky le rafitry mila amboary de A à Z. Fa koa mbola io fo raha ataotsika. Za masaky magnano pariage. Moi tsy lany mbo avy grève io. Fotony nino? Atsika mbola bekony vazaha. Mbola andeha voziny vazaha. Colonisation de 21e siècle. Izy mamango atsika io. Izy ane mamango atsika io. Colonisation de 21e siècle. Izy mamango Madagasikara io. Parce que atsika ataon'olo couillon. Non. Raha hitanay boka tsara. Magnino tsy appliquer amitsika agny. Anareo may andafy. Magnotany olo hafa anareo. Même resaka automobile io. Anao zao koa nipetraka Bordeaux. Anao nandeha mifindra Lille. Delenao 1 mois. Matriculation anao io mila miova département pitrahanao. Io carte grise-nao io mila miova adresse antany findrahanao. Fa izy koa tagnatiny 1 mois. Tsy nivoanao. Tatra ny police anao. L'amende 90 euros. Tsisy discussion. Dikan'zegny anao koa baka Lille nifindra asa tsy ako a Bordeaux, tsy ako a Marseille, miaraka anao avy agnisan'ny raha ataonao changement d'adresse.
ziska piso rabosy fandroaka terminaux jiaby mila heny fanjakana hoe ara-dalàgna olo ty fa tsy ara-dalàgna fa tsy vazaha jiaby zegny magnano izy milefa baka ty mandeha amitsika agny dahoara mipetraka miandry igny tous les mois mahazo RSA magnefa daodo ry préfet ry tiako azovy avy amizay fandrobatagna tsaiky magnangy avy amizay nino PD fandrobatagna tsaiky lehilahy atsika bokoa lany fagnafa hoe misy sida amitsika io ny santé fa etsika fa tsy magnano asanany migration la même chose ny tourisme anao maregny ro oera hitako misy publication ndreo zay hoe oera toro tourisme oera toro nino zegny problème misy aviandreto vazaha reto magnaratsy fatao toizako korana raha problème amitsika ry za teto za zoko be matetiky mivola asiavanareo sensibilisation ny vahoaka indrindra zay hentety ao zay eo koa tsy sasalohane ko tsy tsabo varine tarimy akone tarimy agnombine lalàgna zegny tsy henentety ao tampoky zay boko mpanongenareo convoquenareo amy tribunaly lalàgna misaotra vazaha anareo boko amizay magnasaky mamaky lalàgna igny amy teny gasy amine o raha tsy haritany masone zegny aviany amy volagna hoe amboara fagnovagna soloa io constitution io ary ataova amy teny gasy ahaizane izy fa tsy igny anareo gn'abony 4x4 climatisé filtre fumé anareo tsisy asa ataonareo ko tsy misoma voapolosinareo ndraiky miboty bagnanareo destantsoroako anareo jiaby zegny ne problème misy Madagasikara normaly amizay le olo amy service abiny tognonikonao na service impôt na service d'immigration na ny préfet tsy tiala ro koa mahita tany malemy ary zegny nangatako ho an'ny fagnovagna indrindra ho an'izay ministre ho avy eo amare fagnapitragnanareo asia fa lalàgna mamehy regny chef des impôts regny trésor regny amin'ny préfet hoe togno araiky farany be nareo io miala togno araiky nareo affecté balaye agny ro koa fa tsy tiasa miala mariny tiasa anao mahita olo araiky amy service araiky zala 5 ans 10 ans 20 ans izy io normal magoy mandeha pesosy mitorony amin'ny ambario be avy lango aminareo incroyable feno vazaha tsy jiaby eto volaniko ko vazaha tsy ara-dalàgna ndao boka ataova sasaloma amin'ny ambario be maro vazaha mody fa zegny tsy ataony immigration asandreo tsisy pesosy am-poso zay raha mampameky atsika ry ny mosary avy eo mangoaigny nefa voky fa to mandembikizembinany tsao tsy feno ke noho tsy fahaizan'le olo baka antety nde olo tanàna amy vily eo koa maro tsy melalagny lerany mahita vazaha amizay magnano la grève ry miaraka amitsika magnano la grève vazaha ty atsika miala non asa zahavagna mahavazaha izy olombelo mariny droit de l'homme misy fa mba zahava koa ino maraha ataony vazaha ty aminay eto fa ela vazaha ty taminay teto nino asanany ino velitegnanany activité nany vola 500 € azony parmo amin'ny RSE nany izy mipetraka ry normal izy mivangatany izy koa izy mivangatany baka tany narivo agny atsika jiaby zao fa maefa
baka Tananarivo any fitaratasy milatsaka hoe tantiny fulany tampoka izy boko magnano lakoro robatitsika parce que vazaha iny namatsika nareo mba mafakiona baka atsika tokony mandeha mitaky miady propriété privée plage io tsy ary nisy ambony donia propriété privée ke plage andeha tora karaha zegny tsisy manognona eto nareo amy tourisme hoe misy propriété plage privée tongona aminaka aia pays aia Haïti tsy ahitako Tahiti tsy ahitako raha zegny Bora Bora tsy ahitako raha zegny Rio de Janeiro tsy ahitako raha zegny Miami Beach États-Unis tsy ahitako raha zegny Californie za tsy mahita raha zegny magnino amitsika io plage andeha tao propriété privée fa le raha raiky ary propriété privée lakoron'olo igny robatiny vahoaka anareo magnano convocation ty convocation re Pesos nino loatra mariny Ampagnarivo za tsy enky nahita olony leviny ndraiky Pesos Ampagnarivo Jackson igny Pesos nazy ia tsy nagnaraky izany fa magnino atsika samby atsika mifamono faty simple ane solution namiako teto anareo mpagnano gazety volaniko misy asanareo tsy hainareo tsy amiako tsiny koa nareo koa tsy miasa anareo fotony anareo te fiampatana nagnamia solution za teto ampodiko le solution magnontania olo ambanja io magnontania olo tamajunga za niasa tamitany magnontania olo tadiego agnatiny une semaine za tambanja teo aloha za tsy andeha lavitra majunga zegny mbo lavitra aminareo diego zay nareo mbo agnefa frais taxi jusque fa ambanja io ndao magnontany 2 fois par semaine za magnano émission 1 heure de temps miaraka piasan'ny tribunal ambanja io mampianatra lalagna vahoaka tambanja misy maître zay to adignako anaranany 2 fois par semaine mardi ndraiky vendredi arrive de 17h à 18h non de 18h à 19h plutôt parce que journal n'est 19h de 18h à 19h lalagna ampianary za tsy magnambany anao zandrilako fa anao journaliste boko no olo mariny amy tribunal ao zandry adire ataova émission zegny amy radio télévision tsika io mangalana ro président tribunal mangalana ro olo amy tribunal ao na greffier en chef na tiako président tribunal aseva magnano émission izy isaka herignandro amy radio télévision zahako vahoaka tsy ahe zegny edy ben oui anareo migration ne magnano zerikany tipany amboy affaire maty mivahoaka amizay andeha ataonareo convocation gadrigadrenareo nefa reo tsy ampianarinareo lalagna le raha avy amy tribunal amizay enao moa lalagna karaha zegny tokony mampigadra raha karaha aio mahezany entety agny zegny zay miasa alohan'ny langilanginy mbegna manonga vidiny zay miasa alohan'ny tanimbariny mbegna manonga vokatra fa nareo koa tsy ampianatra zay ino ma raha henay tampoko vahoaka boko milahatra convoquegna osiregna atao zegny hoe zony vahoaka amy tanàna misy izy milahatra mitaky raha tokony takiny koa nareo fa tsy hitandregny mais il faut arrêter le mec zegny raha angatany fanjakagna vaovao ty engane mbo avy ampototsofindreo zegny sady za fa nanompo volagna zegny tamindreo araiky agnabo
araiky amindreo roe lagnabo fa navinagna topoitsako volagna zegny mila petraka matevigny ary marety resaka migration à Madagascar ty. Fa nareo zala mila doeky fo, mila zay eto magnasasanareo volagna aminareo, anareo boko magnasary magnano pour quelque 2-3 jours aboko ialanareo zay mipody amy mahazatra. Non, mialatsigny e. Mais oui, mazava ho azy nazy zegny olo mahatsaro raha zegny tsaroako za tsy anohy nagnaragna anany procureur nanagnatsika to mialatsigny aminao haiko baka zegny boko izy maheza chinois la hely nagnano émission izy resaka lalagna tamin'ny FM 80 niala igny tsy isy mitodika aminao za zandry adiry ny émission ataonao za tsy contre fa anao olo mariny tribunal zama ampianara lalagna vahoaka volagna le code pénal anagnanareo amy tribunal hoe vahoaka atsika koa raha karaha zegny atsika koa mandova mila raha karaha zegny mila zegny atsika koa zegny hoe zegny fa tsy zegny anareo mandefa lamuziky rango marandraigny jusqu'à 24 heures sur 24 ka hoitry vody vo. Non, radio io télévision io agnisany miéduquer peuple fa tsy natao oera hitsinjagna nino. Za tsy magnamiatsigny zandry lahy amiako point ela anao niany zandriko bebely, za tsy magnamiatsigny zandry bebely mandeha magnano dédicace ny anniversaire ndraiky mampangalaono baraka mandalo an-tanàna fotony nino iambesandreo izy amy raha mahazo izy daodo io ne setoanitsika mbary io betso tsy hainareo io daodo io tsay io tegna mamona atsika io ambesandreo ne zandry bebely any ka tsy afaka mihetsiky izy agny izy mivary lava amin'ny anniversaire atsika an-tanàna ndraiky faty an-tanàna. Aia le liberté, aia le fahalalagna i koa daodo ndraiky tsay ndraiky Angelo ambary be io za mambarinareo fa io koa mbola aminareo mbary be io nareo tsy miary parce que ro motro karaha ataony zao io azaveko aminareo anareo mitaky milatra amy lalabe hoe mila magnadosy maire, mila magnadosy Angelo, mila magnadosy député. Oh, io nareo ndray ilatra amy lalabe raha 1er janvier jusqu'à 31 décembre tsy agny l'objectif. Mampalahelo zany raha ataondreo zandry bebely ialako tsigny aminao zandriko zegny volaniko aminareo hoe tsy hainareo le déontologie maha journaliste nareo tsy appliquer nareo aboko le journaliste ne ambary be tsy karaha zay journaliste teo taloha zay journaliste teo taloha zay mirehina areko voaraiky zay jiaby mitsangana fa tsika io namatsika journaliste voara raha tadiaviny jaliny tadiaviniky zegny toetsaigny lomoriny tsy manjary zegny le dossier bokako anareo niany mifamara io roe la na daodo tsay na Angelo fa zegny toetsaigny ro iraka ny Angelo daodo peut-être l'hôtel en tant que chef responsable ni contribution io rangatako zay ministre mipetraka mare angalako contact monsieur le ministre ataovanareo audit contribution amineo zany efa mivolagna ro bien koa teo ro mivola magnantsegnky zay amy préfecture nataondreo préfecture igny hita to vola trobe ino raha nataondreo amizay natekindreo amin'olo fa niala to fa ela halitra vola ataondreo amy préfecture n'importe quoi. Angelo aza magnano raha tsy fatonga olombelogno anao niteraka anao nanambady anao
mialatsiny e. Apoko nareo tsy tianareo volagny nareo magnaratsy mandala amy tanànany e, volaniko zany e tompon-tany mandilitra anao inga. Ndre Daodo regny, za tompon-tany mandilitra Daodo. Antetin'akamba robe eo 4, nareo firy tsisy. Oka zava-mitsika vahoaka, tsy fidiny bebely magnano raha tondre, fa noho famoretagna tondreto olo reto izy. Mampalahelo. Mampalahelo. Mahino atsika magnatoetsaigny karaha io. Ataondreo velo-tegna volango aminareo place politique. Ro io zao koa nadosonareo io, ro chômage. Chômage. Ambarazaboka ro zao nadosonareo, andeha nino ro? Andeha nano affaire maloto. Nino affaire malotondreo ro zao dosio? Fasa ty dossier fa haiko manafo vaovao io. Alendreo dossier-n'olo igny, fein'olo igny, ro tondro dossier mandeha aminaraiky vaovao io, atiko namboara fa manafo nakaty, fampagnefa ao ro na 50-50, par exemple, asa 2 millions agnamboatra dossier, andesiny amy namany vaovao ty 50-50, 1 million na 1 million naka vita dossier. Bon, no mandalovany antragno mare 6 heures ariva e. Halihaly ampandalovigny antragno olo topiny dossier. Ty zalahy nefa, merci zalahy magnaraka koa, ya, oh, ciao, bye, nefa. Ino ampandrosatsika amy raha karaha zegny? Ino? Ambarazapaka, mifamara eto Daodo Ntsay zegny. Za miambigny izy mamaly za. Affaire maloto ataonareo, eko jiaby. Ary le fitaregnany vahoaka mihitsy nahaizany raha zegny. Zao fa tsisy olo tapena nareo vava. Ary azo atao menasy ny vahoaka. Convocation pourri nareo io. Normal, tourisme Madagasikara jiaby fa may hoe, tsisy barô fody ndraiky mibiagna Madagasikara. On va aller à Madagascar. Normal. Parce que dalagna tsy vitandreo en Europe, izy ataondreo amitsika agny. Donc, dikan'zegny, sagnatreny vava, sagnatreny koragna. Poubelle de déchetterie Madagascar amreto européen reto. Zay tsy faly amizay mamalia. Mampalahelo ane. Mampalahelo. Anareo niala an-tany nisy anareo ay andeha ndoto tanànany. Anareo niala an-tany nisy anareo ay andeha ndrobaka image ny tanànany. Tanànanareo ay nagnino tsy robatinareo. Zay ty mba maro tanànana andehanako. Surtout za. Presque hitako Madagasikara. Mba ndoko nagnontania aia amy tany nandehanako. Mba nlotoviko. Parce que za mitsinjo ny amare. Ndriavagna gasy sasany boavy io. Za tsy mitady laza. Za tsy mitady sezy. Fa vahoaka aza mbaniagna. Anao ndray nianatra, anao ndray diplômé. Samy baccalauréat riavako abe. Samy mahay taratasy. Fa filière tsy mira. Asiava émission ny lalagna. Asiava émission ny constitution mba hoen'ny vahoaka ino malalagna misy. Fa tsy anareo constitution fa diadiavinareo, anareo boko magnano lalagna antianareo. No mampalahelo. Normal maire magnano n'importe quoi. Ary io rangatako aminareo conseillère. Haiko anareo miasa, tsara fiasanareo. Jusqu'à niany za mbo mitera conseillère ny Ambaribe, mehe miasa, toiza. Mbola anareo conseillère ny Ambaribe zao madio, ko mbola conseillère Madagasikara. Toiza, farangatako aminareo niany. Asiavanareo émission zegny. Am radio télévision. Amtsika io ambara hoe telle heure émission ty kara io radio jiaby ny capté anteny araiky
raha azo atao zay mandefa zigny baka peuple jiaby marigny. Zay moa fandeha ny lalàgnany tany. Zay moa fandeha ny lalàgnany ino lova. Zay moa fandeha ny lalàgnany vadiagna. Fa tsy andeha ambaninareo vahoaka. Andravainareo tany vahoaka aia ma tanimboandro. Anareo fa voatampiny pesosy amizay coin jiaby. Ke zegny. Raha tokony ataonareo vahoaka io, anareo mangataka magnadoso maire, agnadoso tsy haiko préfet, agnadoso député. Député ndraiky maire azonareo vahoaka adoso. Fa condition ny tegna malaky e tsotra ambarako anareo. Anareo manana conseillère municipal. Anareo vahoaka mindao magnatogno tsy anareo jiaby atety dimanjato edy. Mangala anareo manangana anareo hoe association ny antety. Représente anareo ndraiky mpitondra volagna anareo ndraiky rabenareo magnatogno reto conseillère reto. Ro io fidinareo ino garde du corps nareo, c'est-à-dire zegny miaro anareo vahoaka asandreo conseillère reo mba tsy diadiaviny maire wala tsy andeha ambakeny député. Antonareo ro amiako solution nareo vahoaka magnatogno ro io tsy biby wala tsy dinosaure wala tsy carnivore mihina olo. Ro tsy mihina olo. Magnatogno anareo agny. Zay zala mangatake adosonay maire zay entety jiaby ao fanitsangana nagnano taratasy fangatagna anareo signature ata 100 andesa amindreo conseiller io. Asandreo miaro anareo vahoaka, mitandrigna anareo vahoaka zay maconseiller ro amizay mitraité zigny mandefa zigny amy lehibendreo agnabo agny. Azondreo atao misanctionner mampiala amin'ny asany maire ndraiky député. Conseil raiky zay mikasiky le député ndraiky maire. Mikasiky préfet misy ny atao hoe ministère ny atitany intérieur ho vazaha. Ary misy ny atao hoe premier ministre. Patron ministre ny atitany premier ministre. Irakiraky ny ministre ny atitany préfet. Ataonareo koa taratasy avec signature anareo vahoaka. Aterinareo ny conseillère reto. Izy igny traitendreo mboarindreo tsara. Conseiller amizay mitondra zigny amy ministre ny intérieur. Préfet volaniko eto fa tsy afangaronareo koa. Andesigny conseiller raha io amy ministre ny intérieur. Izy koa tsy katseniky ministre, tseniky misy ministre ny intérieur. Azondreo atao mitondra fitarainganareo fangatanareo magnadoso préfet direct amy premier ministre. Apetraka agny dossier. Anjaran'ny premier ministre afaka ataon'ny premier ministre magnadoso préfet agnatin'ny lalàna zay. Même misy ministre ny intérieur. Arakaraka nombre signature anareo midéclare fagnadosana ny préfet, igny zahavan'ny fanjakana agnabo agny. Adosondreo edy izo. Fotony préfet fieziny ministre ny intérieur. Ministre ny intérieur lehibe nazy premier ministre. Lalàgna ambarako anareo zegny. Donc karaha zegny koa maire ndraiky député azonareo dosany. Parce que maire député anareo vahoaka ny fidizy. Izy koa député fa nivadiky taminareo, vadia koa izy. Valy mifontiky fontraka zama. Tsy mila morengy.
Ah oui, zay raha nambariko teto fa ela hoe problème ny fanjakana atsika Madagasikara ry. Ty copain copine copain fampisongo amizay tsaiky nakaty koa zala ampidira miasa aminareo ampidiry ngedy asa igny parce que copain araiky ty copain ty tsaiky nakaty ampidira miasa mandeha secrétaire ohatra igny boko songondro tanareo toetsaigny karaha zegny. Mamanisy ty baka navy miasa teto na hoe babanisy ty navy miasa teto ke mba ampidira elo koa ny zanaka anazy ty. Non fa lalagna stage asa piragny ndraiky hoe iasa. Zay ndraiky raha nabavy faniry soa fanikoragna mila diovigna ambario be volaniko raha nabavy faniry soa. Fa roso agny izy félicitation tonga amy tanàna lesy raha nabavy faniry soa. Magnaja anao ny zokibe nareo jiaby teto. Fa eto tsika iza idoko io ro io sa iala io ataovanareo vahoaka nambario be raha volaniko aminareo zegny fa nareo kazakadikadalendro droit agnatin'ny constitution zegny. Ataovinareo taratasy fangatanareo vahoaka jiaby sy miavonareo peuple nambario be jiaby. Maro anareo lahatra igny ko anareo jiaby ny lahatra igny ny signé. Ndray ministre ndray premier ministre tsy mamaky demande nareo firy nombre ny signé 200 paf jotso verdict bakagny Angelo miala paf jotso verdict bakagny Aliabody miala paf député Labanantia miala. Mampalahelo le toetsaigny. Za fa nagnambaranareo solotegna ny sakatia le association nareo mitsangagna io ataovanareo demande noir sur blanc sur papier A4 signavinareo jiaby vahoaka ny sakatia alifasagny. Zako izy tsy valy ba le fagnanaovanareo manifestation tsy ratsy fa koa manifestation fa ataonareo fa tsy suivinareo ataonareo par écrit na hoe antsoratra. Ndraiky anareo manjary feny atibavy migny ampitoerana zegny solution meko anareo vahoaka. Za zoky be za tsy magnambany vahoaka tsy fombako andeha katramo anareo parce que za zana-bahoaka. Asa zahavagna mametisy za fa za gasy za tsy karaha zalahy raiky nagnary nationalité nany magnano olo daba nefa n'izy ny con raha zozo agny amizay mibabababa ke ry vahoaka malagasy tsy ny vahoaka nambario be za raiky volagnako raha jiaby teo igny fa tsika malagasy mivoleziky atsika amle fahatsoratsika ty. Misy raha aboaka atsika le fiavagnana malagasy atsika fa raha koa fa namono atsika taranaka atsika mare non aza ikegna takia aia lalagna aboaza amza volagna aboaza mamaky aza tsy me volagna vaza volagna keny heko bonjour salut chéri mon bébé mon amour nefa io fa za tsy me article za tsy me loi tseko zegny volagna loi heko volagna raiky loi agnariba igny loaka zegny heko loi fa za tsy me la loi agnanareo zegny ataova karaha zegny loi io malaka ande loagna sa io riba ke loagna non mifoaza ry vahoaka atsika zao tsisy tapenambava eky aza miambigny zoky be na zandry Joakim na zandry Fabre na zandry Mindaoma fa tsika zao managna droit mivolagna ny magnasafoka azo atao. Facebook io tsisy olo masaky mamody io qu'au monde entier.
raha jiaby mikasiky faritra varitra indrindra fambarobe io fanamezanay zoky vavy zandry vavy ranabavy loso agny iny faniry soa eto atsika iambiny izy. Anareo ndraiky ty misy ampitomagniny zoky be fo anareo magnambanimbany zay eo io. Koragna magnaraka itokiky za o Rina Rakotomanga ambaranareo Rina Rakotomanga izy mitandregny za ndraiky azao araiky igny araiky mavozy versezy igny Marie Michel. Anao ty Masimbavy Michel sa Masimbavy Marie Michel? Ministry ny fanabeazana. Anareo tokony kainareo fatelo namanareo 4 heures bisogny. Rina Rakotomanga. Tanao Jackson alohan'ny izy naty izy na feky orognany be afronazy meky alohan'ny anao ny divolagna ny tsy nanjary nataon'olo niany volainao fa tsy nanjary io amboaratseniko soranao ndraiky nifinao tanao nakay retraite za 32 ans mbola 32 ans za hitanao retraite fa za tsy karaha nifinao lany korimpa igny Rina Rakotomanga. Michel Marie tiako anao Masimbavy Michel moanao isa Masimbavy nino ary izy Marie Michel ndefa nabeazagna tsy vo commandinao no ministre to niana anareo vo kibay vo doika vo kokofa vo arabika mitrotro mandeha mitarikolo amy 13 mai andeha amin'ny ACC madamo Rina Rakotomanga Masimbavy Marie Michel adignanareo mara nataonareo tamy 2009 tantara tsy fagnadigna nagnino tsy sakinareo volagniny raha nataonareo jiaby-ndry Razozo Cédric andry nirina tamy 2009 tsy niambesanareo tapitry mandandringay président Ravalomanana za tsy timo nagnino tsy niambesanareo tapitry fa tegna mandanana nareo nagnano grève nareo 2009 adignanareo tsy vitanareo nitariky vahoaka tamy 13 mai jusqu'à nanonga Ambohitsirotra nivonenareo koa vahoaka navy tamy Ambohitsirotra adignanareo Rina Rakotomanga Masimbavy Marie Michel ny raha nataonareo niananareo versezy mehe mitaogn'olo amy 13 mai vahoaka fa tsy adala fa fanivoha. Anao ne Masimbavy Marie Michel mavozy versezy tapaka sotro finanana Rina Rakotomanga zay boka olo nagnano maloto nandilitra izy tamin'ny Aramady tsisy hitanareo publication bokako na ino tsy masaky mamaly izy igny vidéo entagna marobe naondragnandreo taparita ty igny ary hoe fond valise déclarendreo ary amy balancery le reste tsokotsoko na ino tsy saky nivaliagna vidéo iny zany amby izy amaly izy igny mbola bebe ny vidéo anagnako ambarako anao zegny Rina Rakotomanga affaire maloto namono anareo era Madagasikara fa tsy niana anareo tsy maintsy miverina ara-dalagna neny pitrany ara-dalagna nino na président Rajoelina mbaraza ara-dalagna amin'ny Alabato ara-dalagna fagnodikodigna na igny fagnapesaosy ny ACC agnara-dalagna fa igny fagnapesaosy ny CNI zegny ara-dalagna besta antsoroko miravavy reto ary ara-dalagna nino 16 ans ara-dalagna raha nataonareo teteza mita 2 mois maximum 3 mois 5 ans mandat raiky nataony Rajoelina ara-dalagna zegny niananareo nagnarijery nagnadigna nareo verijery foagna antsirebiky midiko amin'ny Andoharano agny be fa foagna nareo nga vahoaka fa tsy azonareo tataritiny karaha igny hoana volandreo vahoaka vintsina anareo mandria kiakandra marero nareo ndesindreo mandehana hoana vola
volana dala ho an'ny misy jery. Iny baka tany lavoagna igny araiky mpihira lehilahy igny. Ary tsisy président mbola ara-dalàna io, tsy ekena ny zavatra nataona sese. Adignanareo mavolagna ny asese, azo resina fa tsy mitombona. Ny anteo podiny aminareo, azo resina fa tsy mitombona. Nareo satro kajo vahoaka fa kajo fa tonga sainy, fa tsy azonareo rebirebegna amin'iny. Anareo mavozy versezy. Sezinay izy ty mbola hito mihodikodigny koa. Zay tany mboako jiaby baka sezinaka mihodikodigny fa. Fotony za tsy versezy. Andeha amin'ny asese zay io, de anao fitoriana, dadilahinareo toria. Ndao toria olobe nareo amin'ny prison à Maurice ndraiky araiky agny igny. Aia, à Dubai agny. Tsy mera vita, laka fa tody fa nefa io. Anareo nandeha ia fa nefa io. Miambesa koa tribunaly, miambesa koa fitoriana ahazo babanareo Rajoel. Azovy ahazo babanareo Rajojo Cédric Andrinirina. Izy baka fa vazazo Rajoel io fa tsy agnaranazy fa Rajojo Cédric Andrinirina. Ro tsy delira zandry fa ro foare. Ro foare. Tapaka sotry nanagna. Mikovia. Zay aminay agny. Zay koa fa tsy sotry zay mikoviky. Maloha mikovia. Pianariko anareo karakory mikoviky. Hitanareo igny. Mboarinareo karaha igny hany. Izy vozinareo igny tondrobe nareo miposy izy. Posigna karaha igny. Nareo mihina. Ary ina ne président lantamy vahoaka zao avy nandany izy. Alabato Rina Rakotomanga. Azovy Masimbavy Marie Michel. Mangala ondraly mami. Zay nefa nangataka fionana andatabatra. Best antsoroko anao Rina Rakotomanga. Olo jiaby nangataka fionana andatabatra teo nitandrignesanareo. Ziska amin'ny FFKM. Ray mandeha nara-pana nitandrignesanareo. Fampezana pirenena niravagninareo ny bureau zay nandesiny Zokilahy Makalfonsa ndraiky niany tsy natsangana anareo. Keniana nareo hoe nangataka fionana andatabatra. Zay tsy mila tatabla raiky ndraiky anareo. Nde moriky raha hoanne. Fa vita ny vita. Ampiny nataonareo miala. Miambesa koa zay sitrapony vahoaka. Zava baka nareo migrève. Zay tsara nagniraka hoe ndana Sambory Rina ndraiky Masimbavy Marie Michel. Banjene nareo mikoronta. Parce que nareo foari. Des abrutis. Mbarinareo vahoaka jiaby fogna karaha nareo. Tsy vahoaka jiaby fogna karaha nareo Rina Rakotomanga ndraiky Masimbavy Marie Michel. Ary Masimbavy Marie Michel. Devoly Marie Michel donc ny mariny. Devoly. Regny baka le mbola misy devoly ny Rajoel ndraiky devoly ny Ravatomanga regny. Tsy valavo ankibondreo eky maty fa tarondro ankibondreo tsy mety maty. Igny amizay mbabababa eraka tanàna Antananarivo. 13 mai ACC zegny hoe tsy ako magnano zio. Magnino koa nareo tsy mandeha amin'ny arenary. Riboka tragnony babanareo. Rajojo Cédric Andrinirina. Ndao amin'ny arenary koa.
nde rô tsy mahazo olo amy province feky baka. Mba azovy TGV Orange Mandarine Voangisay pamplemousse amy province mitsanganga karaha ataondrô. Olo même pas 3000 personnes, même pas. Antananarivo andesindreo amy 13 mai. Manova karaha nataone zay navita nampitsangagna province tsota 23 régions tsangagna akory tsy nilefa babanareo raha Jojo Cédric Andrinirina. Na ino izy tsy nidoko teo, izy karaha mivolagna hoe zay maty zany eka Bruce Lee, zay magnatogna natao mipitiky ery. Na ino izy mipitiky? Hoy zay hay Majunga tandrinesinao tsara Masimbavy Marie Michel ndraiky anao Rina Rakotomanga. Zay Majunga miteny hoe katsaka anaty lapoaly zay tsy madigny mipitiky. Fa teo nareo awawa ary amarezy bo impody moi satro moake. Hoy izy zao Clarosy zay hoe anambadiky saondra hoy izy fa tara loatry. Ke anareo mavozy versezy. Za koa tam placenao Rina Rakotomanga, Masimbavy Marie Michel. Aseva magnano direct koa I président nareo baka antany misy izy agny ayo. Aia io amy 13 mai nareo io. Aseva magnano direct koa izy. Ino raha nisy? Hitanareo raha valimanana izy tany Afrique du Sud. Isaka vahoaka Antananarivo mivory amy Magoro, izy magnano direct baka an'Afrique du Sud amy Magoro. Anareo zao magnanova direct koa ambara raha Jojo Cédric Andrinirina baka Dubai na baka amy France na baka Suisse, aseva magnano direct koa izy amin'ny Arena na aseva magnano direct koa izy amy 13 mai. Matsinily baka. Fa tsy anareo moi misy raha zegny aminay agny magnano kodiva tatrandra zegny tsy tafofody lelany amizay migalagna karaha io. Izy boka tondro kodiva tatrandra lela moawawawa. Ke zegny miazoko atolotra anareo vahoaka niany. Amare moa ipetraka ny gouvernement, za mba mangataka amy premier ministre taratara baka fangatako ty fotony maro koa raha natao mba ibrisy monsieur le professeur Brice le nataonareo ministre ny 24 heures igny monsieur le premier ministre, monsieur le président mon respect colonel Michael, professeur Brice igny ataovanareo ministre ny mine. Fa igny mahay raha jiaby mikasiky mine Madagasikara. Boko igny mavita miaro mine Madagasikara. Asanareo vahoaka apetrako fagnontaniagna mombo-kevitra aminaka amizay. Fa koa resaka mine, za matoky 100% ralako zandrilako Brice, professeur nataondro ministre 24 heures igny. Zay raha angatako aminao monsieur le premier ministre, mon respect mon colonel Michael président, zegny ny haiko mety apetraka anareo amy mine. Fa za koa mangataka aminao monsieur le premier ministre mba aza asiagna mena gigo eky agnatin'ny fitondragna zo ty, mba aza asiagna les anciens politiciens eky fa regny namono to tagnatin'ny 65 ans. Boko marako zany tokiky za nahita zala atsika teo boka zatra hoe dahalo miova fo fa ndraiky teky député miova fo. Misy raha latera hozy izy Klo Majanga mandeha mpiandagnana anao zao kilakilo député miova fo
fa dahalo fa tsy miova fo fa ty député miova fo. Ronzing avoasamboady ro jiaby ary niova fo ivadiky anoa fitondrana misy zao tam fitondrana tsy nanjary teo matahianareo tahianareo fitondrana tananareo tsy nanjary igny edy le volagninay atsika kazazatra ny fidy olo fa fidianatsika lalàna ovagna système ovagna apetraka ny fédéralisme point barre tsisy raha tsika atao io constitution io ova administration institution jiaby ova fa kombola io colonial io fandesitsika mbo tsaroanareo zoky be koa tsy tsaroanareo mpinanana tsaroanareo pangiriana zoky be ke zegny izy riavako aby sasavody amy ranomasy zegny ndraiky mavoa ndraiky tsy mavoa anjaratsika jiaby mandiniky zegny le dossier tiako naboaka aminareo niany ty resaka immigration Madagasikara ty ivolezanareo mikolikoly anareo amin'ny impôt contribution jiaby Madagasikara fa tsy amin'ny Ambariobe fo fa amin'ny Ambariobe ao baka fa tsy misitrika adala tondro ary eto koa raha raiky angatako aminao monsieur le premier ministre mba oka atsika tsy andeha gn'alino bureau panjakana atao la famille miala babany miala reniny miala zamany miala angovaviny asidy zanaka ampidirigny eo misolo mba zahava olo capable nianatra na hele asa maro ro jeune ro nianatra na niboaka amy cure ameza place même ro tsy amenareo place amy ministre ameza place ro amy bureau ro io bureaucrate matao ro navy amy université ro nazo bac plus 2 plus 3 plus 4 même plus 24 fa tsy le hoe zo zanaka amy fulany atao io zo asidiny fulany zo non ino atao zany volana za tsy mila place parce que olobeko tio zany asa ndraiky olobeko tio eko raha jiaby eo ne matoa za magnaboaka le tsy nanjary ndraiky ny manjary niany zegny avy zany volana za tsy mitady place vahoaka ampiadagna vahoaka ampianara vahoaka ampaheza lalàna zegny tadiaviny zoko be samy mandry fotsika jiaby samy mandry miongagna ozy Ambariobe ciao bye bon week-end amarendraiky koa mipetraka gouvernement ngatatsika amindragnahary sy ny tsara mba hoe gouvernement agnano fiovagna fa tsy fagnovagna baka nataondreo tamy 2009 16 ans ro namono atsika fa raiky ty fiovagna mba iova mba olom-baovao fa tsy olom politique rango zay boka ro hamadiky palito ndraiky ty ro hamadiky cravaty fotony palito chemise caleçon jiaby fa tapitry fa nivadiky patalon jiaby cette fois-ci ro hamadiky kirvaty ke isorako atsika jiaby amare volaniko hipetraka gouvernement misaotra andragnahary hipetraka mety agnano émission spéciale zay mbola dinihinay haligny ty fotony zay baka isakaligny zay vory zay magnano briefing arakaraka raha misy agnanaovanay briefing ny kiakandra ke zay mbo andiniko hoe asianay spécial amare après fagnapitragna gouvernement sa karakory amaretsika mahita izy ciao.